Laga minister yuda mama parti. Uno, dos, tres i nos bai. Esaki ta un nomber hopi grandi pasobra nos ta duna diferente servicio na dus diferente producto y servicio. Pa mi por bisa nos ta ofrece thuiszorg, nos tin e cas aki cu a caba di habri, e cas aki ta tin capacidad di cinco bewoner, cinco bewoner, nos tin dos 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 camber di cuatro persona y un kleine kamer. Esaki ta pa pasobra e cas aki nos ta focus mas bien pa e dagopname, dagopname, dagopvang nos ta yam'ele, dus e personanan por bin akinanan anto pasa dia. Nos ta un cas full inovativo cu hopi actividadnan. Nos tin por ehempel nos ta traha cu Transitions to Health, esaki ta fysiotherapeut y nan ta bin duna nos clientenan un biaha pa siman groepsterapie of terapia individual. Tambe nos tin e meneer Carlos Roos, esaki ta nos instructor di fitness, fitness pa nos grandinan, nan por bin anto nan ta haña e fitness, aparte tin e fysiotherapeut pasobra e ta tur dos ta kost algo diferente. Sí, nos ta un kas di kuido full diferente, hopi inovativo, esaki ta nos kier a duna un servisio diferente ku e kasnan di kuido ku tin eksistente, pero nos kier a kambia e forma tradishonal di kas di kuido. Anto p'esei nos ta enfoká hopi ariba hopi aktividatnan i mas kosnan pa e grandinan. Des manera ku por a wak patras nos tin e tuin ku nos ta duna agrifarming. E fitness ku Carlos, nos tin Transition to Health ku ta duna fysiotherapeut. Nos tin e meneer Chris Cross ku lo delita nos grandinan ku muziektherapie. Anto hopi un servisio kompleto i full diferente ban pone.